С самого раннего детства, потом в детском саду, в школе, лицее, институте, университете, даже на работе мы продолжаем учиться. И верным спутником в этом нелегком деле является, конечно же, учебник. Об учебниках сегодня, накануне Дня знаний, поговорим в «Наукомании». Меня зовут Екатерина Берецкая. Здравствуйте, и мы начинаем. Глиняные таблички, камни и даже стены монастырей. Расскажем о том, как выглядели первые учебники. Особенные книги для особенных детей. Сложно ли напечатать шрифт Брайля? И самые необычные учебники в мире покажем в научном дайджесте. Учебники как тексты для обучения применялись с глубокой древности. Считается, что древние шумеры использовали для этого глиняные таблички и клинопись. Уже в 2500 году до нашей эры существовали специализированные дома табличек, своеобразные школы, где по таким протоучебникам обучались писцы и жрецы. В Древнем Египте первым письменным учебником в человеческой истории стала книга для обучения письму, книга Кемит. Созданные в античности учебники использовались в течение многих лет после своего написания, а вот уже в Средневековье для обучения использовали текст Библии, часословы и псалтыри. Однако после изобретения печатного станка Гутенберга стало возможным массовое производство учебной литературы. Каб даведацца, па якіх падручніках калісьці вучыліся беларусы, мы прыехалі ў нацыянальную бібліятэку. Давайте знаёміцца. Наш першы эксперт Алесь Александрович, добрый дзень. Дзень добры. Алесь Суша нарадзіўся 15 снежня 1982 года ў Мінску. У 2005 годзе скончыў Беларускі дзяржаўны універсітэт культуры і мастацтваў па спецыяльнасці культуралогія. У 2008 годзе скончыў Рэспубліканскі інстытут вышэйшай школы БДУ па спецыяльнасці культуралогія. У 2018 годзе скончыў Акадэмію кіравання пры прэзідэнце Рэспублікі Беларусь па спецыяльнасці дзяржаўнае будаўніцтва. Беларускі культуролаг, кнігазнавец, старшыня Міжнароднай асацыяцыі беларусістаў, член камісіі пры Савеце міністраў Рэспублікі Беларусь па выяўленні, вяртанні, сумесным выкарыстанні і ўвядзенні ў навуковы і культурны зварот нацыянальных культурных каштоўнасцей, якія апынуліся за межамі Беларусі. Аўтар больш за 500 публікацый, у тым ліку 15 манаграфій. Якія кнігі выкарыстоўваліся для навучання пісьму калісьці? Першымі былі бібліі? Фактычна так, найперш нашы продкі вучыліся чытаць і пісаць па рэлігійнай літаратуры. Хаця ёсць сведчанні і больш раннія, яшчэ да хрысціянскага часу, аб існаванні пісьменства ў Беларусі. Ёсць і рунічныя запісы, якія знайшлі на тэрыторыі Беларусі, ёсць проста алфавітныя запісы. І фактычна першымі беларускімі азбукамі, падручнікамі, пра которые можна казаць, гэта, напрыклад, грабенчык з Берасця, знойдзены падчас археалагічных раскопак яшчэ 50 гадоў назад, на которым з абодвух бакоў запісаныя літары алфавіту. А нават Спаса-Еўфрасінеўскі манастыр знакаміты, там у сярэдзіне ёсць графіці алфавітнага характару. Падручнікі фактычна існавалі ў форме рэлігійнай літаратуры. Вельмі часта псалтыр, вельмі часта выкарыстоўваліся кнігі евангелляў, як найбольш пашыраныя на беларускіх землях, і часам іншыя. А што датычыцца падручнікаў, якія, ну, нам больш зараз вядомы, калі гэта пачалося на тэрыторыі сучаснай Беларусі? З 16 стагоддзя па ўсім свеце пачынаюць з'яўляцца спецыяльна падрыхтаваныя кнігі для навучання. У Беларусі ў тым ліку. Па харошым рахунку, такімі першымі падручнікамі былі выданні Францыска Скарыны. І ў кожнай кнізе ён піша: гэтая кніга патрэбная для вывучэння арыфметыкі, кніга лічбаў, гістарычныя кнігі Бібліі, адпаведна, для вывучэння гісторыі, іншыя кнігі для вывучэння геаметрыі, астраноміі і гэтак далей. То есть гэта падручнікі. У гэты час пачынаюць з'яўляцца і спецыяльна падрыхтаваныя для патрэб навучання кнігі. Першыя ўсходнеславянскія падручнікі з'яўляюцца ўжо ў другой палове 16 стагоддзя, і такімі былі найперш вучыцельныя евангеллі, якія выкарыстоўваліся не толькі для патрэбаў царкоўных, але і для асветніцкіх навучальных. З'яўляюцца і ўрэшце першыя азбукі, так званыя азбукі. Іх аўтарам быў Іван Фёдараў. У далейшым у Беларусі, найперш у Вільні, у іншых гарадах пачалі з'яўляцца граматыкі, азбукі, іншыя падручнікі, дзе беларускія педагогі, як, напрыклад, Лаўрэнцій Зізані, Мілецій Сматрыцкі і іншыя, спрабавалі свае веды педагогікі праз такую друкаваную кнігу данесці яе да ўсіх ахвотных. Самы першы падручнік з'явіўся толькі ў 1618 годзе пад назваю «Буквар». А вось гэта была першая кніга, якая мела такую назву ў свеце. Мы яе вось, як вядома, ў мінулым годзе факсімільна перавыдалі. Яна вельмі рэдкая, захавалася толькі ў двух экземплярах у Лондоне і Капенгагене, і На жаль, вот да нядаўняга часу з ёй не было магчымасці і пазнаёміцца, але гэта сапраўды самы пачатак традыцыі кніг пад назваю буквар, якая існуе вось ужо 4 стагоддзі. Алесь Александрович, ну вось бачу граматыка, матэматыка. Вось што гэта за кнігі? Натуральна, першыя рэлігійныя кнігі мелі звычайна вялікі аб'ём. Вось перад намі прыклад аднаго з катэхізісаў. Гэта ўжо друкаванае выданне катэхізіса, выпушчанае ў Гродне. Гэта катэхізіс надзвычай арыгінальны, цікавы, створаны яшчэ ў праваслаўным асяроддзі, але ў дадзеным выпадку перадрукаваны стараверамі ў Беларусі. Тым не менш, гэта выданне зрабіла вельмі істотны ўплыў у тым ліку на сістэму адукацыі на тэрыторыі Беларусі. Перад намі якраз ёсць і царкоўныя вось гэтыя першыя кнігі, па которых вучыліся, і адносна светскія выданні, граматыкі, падручнікі па матэматыцы, па астраноміі, па хіміі ёсць. Ёсць буквары. Я вам пакажу самы старажытны буквар беларускага паходжання, які захоўваецца ў зборах нашай бібліятэкі. Гэта буквар 1767 года. Пачынаецца яно назваю, якая з'явілася яшчэ ў 17 стагоддзі: «Букварь языка славенского», то есть это царкоўнаславянская мова. Тут мы бачым спачатку малітву, потым мы бачым алфавіт. Прычым вялікія літары, малыя літары, мы бачым дзве літары Г, Г выбухное, Г фрыкатыўнае, але цікавы вось ход літары ў адваротным парадку, пачынаючы ад іжыцы і завяршаючы літараю А альбо аз. Далей склады: ба, бе, бо, бу, як і сёння, двухлітарныя, трохлітарныя, чатырохлітарныя і гэтак далей. Потым ужо ідуць слоўнікі, нярэдка ў гэтых букварах, якія складаюцца з некалькіх слоў, тэксты, невялічанькія цытаты. Як бачыце, на гэтым фактычна азбучная частка завяршаецца. Далей ідуць тэксты для чытання, але это тое, што я казаў, незвычайныя тэксты. Гэта ў пераважнай большасці хрысціянскія тэксты, у дадзеным выпадку малітвы. Малітвы, прычым, што цікава, атрачаць хрысціянскаму, то есть юнакам, которые вучыліся на той час. Па-першае, юнакам, не дзяўчатам. Як бачыце, гэта зноў жа характарыстыка той эпохі: дзяўчаты звычайна вучыліся дома, і ім кнігі яшчэ не прызначалі. Другое, што тут ёсць, гэта ўсё ж такі арыентацыя на юнакоў, на юнацтва, на менавіта дзетак. Тое, чаго мы не знойдзем у ранніх букварах, яны нібыта для ўсіх, у тым ліку людзей дарослых, которые яшчэ чытаць не ўмеюць. Вельмі цікавыя гэтыя тэксты, которые можна прааналізаваць, яны паказваюць галоўныя каштоўнасці, якімі павінен быў валодаць адукаваны чалавек. То есть фактычна вучыліся чытаць не толькі праз малітвы, але вось праз вельмі важныя наказы, запаветы, як сябе паводзіць. Вось это блок маральнага выхавання, ён у кнізе займае асноўны аб'ём. Ён быў выпушчаны ў 18 стагоддзі траецкай друкарняю ў Вільні, і, як амаль усе гэтыя падручнікі, ён вельмі рэдкі. Гэты буквар захаваўся ў свеце толькі ў двух экземплярах: адзін у нас, адзін у Маскве на сёння захоўваецца. Ён вельмі добра характарызуе якраз тую старую традыцыю. У канцы 18 стагоддзя, да прыкладу, нашы падручнікі займелі светскі характар. У Беларусі масава пачалі выпускацца падручнікі па хіміі, батаніцы, біялогіі, геаметрыі, арыфметыцы і гэтак далей. У гэты ж перыяд пачалі вучыць нацыянальную гісторыю, да таго не вывучалі, і гэтак далей. Яны звычайна мелі невялікі аб'ём, каб іх можна было насіць, напрыклад, вось віленскае выданне матэматыкі. Нярэдка ў гэтых выданнях былі укладзеныя табліцы са схемамі, яны раскладваюцца, раскручваюцца на часам вялікі вельмі памер, дастаюцца з гэтага выдання. Гэта, канешне, у значнай ступені паўплывала і на ўсю традыцыю кнігавыдання ў Беларусі. Я вам пакажу кніжку, якую вельмі часта называюць самым першым беларускім букваром. Яна выйшла адразу і кірыліцаю, і лацінкаю, гэта кірылічная версія. Яна называецца «Беларускі лемантар». 1906 год. Это самае першае выданне знакамітай суполкі «Загляне сонца ў наша ваконца». Тут ужо ёсць і карцінак багата, і светскі змест мы маем. Тут мы не знойдзем малітваў. Мы маем тут тэксты, больш прывычныя для сучаснага школьніка: ма, мо, му і карова на му, напрыклад, да, і звычайныя склады, звычайныя тэксты, але ў нейкай ступені незвычайныя. Гэты буквар пачаў традыцыю нацыянальнай адукацыі. То есть апрача таго, што тут мы бачым беларускую мову, тут мы можам яшчэ сустрэцца з тэкстамі беларускага паходжання. Гэта беларускія прымаўкі і прыказкі, беларускія песні, фактычна наш нацыянальны фальклор. Тут ёсць цэлы шэраг сімвалаў, важных для беларускай культуры, як зямля, Праца, маці і гэтак далей. Таму гэта было вельмі важнае выданне, яго раскупалі вельмі актыўна. Пра яго шмат ёсць легендаў і спрэчак нават датычна аўтарства. Найбольш верагодна, што аўтарамі гэтай кнігі былі Вацлаў Іваноўскі і Каруська Ганец і таксама цётка, якая мела некаторае дачыненне. Яна ў гэты ж час выпусціла сваё першае чытанне для дзетак беларусаў, таксама падручнік. Такім чынам, вось уся гэта перадгісторыя вылілася ў пачатак беларускіх падручнікаў, якія з гэтага часу пачалі выдавацца пастаянна і масава. Ну, зараз друкуюцца падручнікі нават для людзей, якіх мы называем асаблівымі. Давайте паглядзім, як гэтыя падручнікі робяць. Всего 6 точек и 64 различных значения их комбинаций. Именно так и выглядит шрифт Брайля для тех, кто видит, а для людей с нарушениями зрения это едва ли не единственная возможность чтения и письма. Для детей печатаются специальные учебники, и это крайне затратный и трудоемкий процесс. Изготавливаются различными технологиями. Это и есть отдельные листы на бумажном носителе, где печатается, собственно говоря, шрифтом Брайля. И есть для таких предметов, как букварь, физика, алгебра, где требуются какие-то графические изображения, применяется технология вакуумной формовки. Если брать обычный учебник с подготовленным оригинальным макетом, если уже он вошел в конвейер, то с момента сдачи в производство до выхода учебника тиражом 100 тысяч экземпляров необходимо 7-8 рабочих дней. Что касается учебника методом Брайля, тут немножко больше времени надо, потому что идут корректуры, идет издательская корректура, корректоры наши читают, даем пробные оттиски на согласование, какие-то правки вносятся, ну, где-то порядка, ну, месяца два. В издательстве работы не меньше, ведь одна страница, напечатанная шрифтом Брайля, это всего 25 строк и 30 знаков в каждой. Поэтому необходимо точно высчитать, сколько получается страниц в бумажном варианте, а сколько на полистироле. По нормативам Национального института образования в этом году один учебник для детей с нарушениями зрения должен быть не толще 80 листов, и из них не больше 25 полистирольных страниц с рисунками. Мы сидим и это все высчитываем для наборщика. Вот те же формулы, ставим определенные значки. Там, допустим, если идут латинские буквы, мы ставим признак латинской буквы, определенная композиция точек. Если греческая буква, определенная композиция точек. Если математика, в математике определенные знаки. Ну, вообще, в принципе, у нас как бы вообще вся работа делится на гуманитарные издания и естественные науки. То есть в гуманитарных изданиях определенная композиция, определенные наборы точек, ну, вот там, допустим, курсив. В гуманитарных науках точки 4, 5, 6, а в математике уже точки 1, 4, 6. Скобки, опять-таки, тоже разные. Небольшой учебник по физике, седьмой класс, он сейчас вот у нас будет выходить в шести книгах. Брайля это будет шесть книг. После распада Советского Союза в Беларуси всего два человека занимались изданием подобных книг. Теперь таких людей шесть, и среди них и человек с нарушениями зрения. Именно он сличает текст, который ему диктует коллега, с тем, что напечатан шрифтом Брайля. Кроме учебников, школьникам с проблемами зрения доступна и художественная литература. В этом году в серии «Школьная библиотека» выйдет 21 книга. Калі яшчэ вярнуцца ў гісторыю, ці кожны мог сабе дазволіць падручнік калісьці, вось якія тэндэнцыі былі з часам? Падручнікі першыя, рэлігійныя кнігі былі даступныя толькі абраным, толькі багатым даволі людзям, альбо імі маглі карыстацца прадстаўнікі духавенства, безумоўна. Што тычыцца ўжо 16 стагоддзя, то справа Скарыны зрабіла кнігу даступнай ужо і для мяшчан. І ў 19 стагоддзі падручнікі сталі даступнымі для сялян. Па іх пачалі вучыцца багатыя спачатку сяляне, а з канца 19, пачатку 20 стагоддзя іх ужо маглі купіць і сяляне сярэдняга дастатку. Такім чынам адбывалася ўвесь час дэмакратызацыя падручнікаў, і ўжо за савецкім часам кніга стала агульнадаступнай. Сёння агульнадаступныя ўсе падручнікі. А якія тэндэнцыі вось вы назіраеце? Сярод тэндэнцый можна першае абазначыць імкненне да візуалізацыі падручнікаў. Вельмі высокаякасны друк з каляровымі ілюстрацыямі. Другая тэндэнцыя — гэта дыялагічнасць у падручніку. Сёння падручнік нібы размаўляе не толькі з выкладчыкам і падказвае, як сябе паводзіць з вучнямі, але і з вучнямі таксама, і вучань рэагуе на пэўныя выклікі падручніка. Гэта вельмі хораша, што адбываецца такая размова. Яшчэ адна тэндэнцыя — гэта некаторая віртуалізацыя. Да падручнікаў з'яўляюцца электронныя дапаможнікі ці дапаўненні, а часам некаторыя падручнікі цалкам пераходзяць у электроннае асяроддзе. Ёсць некаторыя іншыя тэндэнцыі, гэта моўныя тэндэнцыі. Мы ўсё больш кажам пра пашырэнне англійскай, цяпер ужо кітайскай моў, якія трапляюць у беларускую адукацыйную прастору. Мы можам казаць пра некаторыя тэхналагічныя крокі. Падручнікі сталі больш надзейнымі, трывалымі. Сапраўды, беларускія падручнікі славяцца. На многіх міжнародных конкурсах яны перамагаюць як лепшыя і цудоўныя выданні свайго часу. Адным словам, ёсць вельмі станоўчыя тэндэнцыі ў навучальным кнігавыданні. Я спадзяюся, што гэтыя тэндэнцыі захаваюцца. Алесь Александрович, дзякуй вялікі, як заўсёды захапілі, зацікавілі. Яшчэ больш цікавых фактаў пра кнігі з усяго свету у нашым навуковым дайджесце. Первый в мире иллюстрированный учебник был создан в Венгрии в 1658 году. Педагог-гуманист Ян Каменский наполнил свою книгу «Мир чувственных вещей в картинках» изображениями, которые являлись частью образовательного материала. Инициатором создания именно электронной версии книг стал американец Майкл Харт. Он решил использовать вычислительную мощность машины для перевода в электронный формат 10 тысяч наиболее известных произведений мировой литературы. Отдельным направлением в учебной литературе можно считать так называемые образовательные комиксы. Уровень развития подобной литературы настолько высок, что в США многие школьники предпочитают чтение адаптированных и сокращенных иллюстрированных комиксов классическим оригиналам. Например, почти все произведения Уильяма Шекспира были адаптированы под мангу, японские комиксы. Это «Наукомания». Смотрите в ближайшие минуты. От конкурса до полиграфического комбината. Сколько времени уходит на создание одной школьной книги? Учебники и учебное пособие. В чем разница? Разберемся в терминологии. И электронные тексты, QR-коды и дополненная реальность. Как оживают бумажные страницы. Так кто и как сегодня создает учебники? С этим вопросом мы приехали в издательство, на учебниках, книгах которого выросло не одно поколение белорусов. Елена Владимировна, здравствуйте. Здравствуйте. Елена Владимировна Литвинович закончила биологический факультет Белорусского государственного университета. С 1986 года редактор в редакции по естественным наукам издательства «Народная освета». С 2017 года главный редактор издательства «Народная освета». «Народная освета» – основное направление издательства, всем давно известно. Это как раз-таки учебники, учебное пособие. А расскажите, пожалуйста, с чего начинается процесс создания учебника и сколько человек в этом процессе в принципе задействовано? Когда происходят какие-то изменения в целом в системе образования и старое учебное пособие перестает соответствовать новой программе, новым требованиям, возникает необходимость организации, написания нового учебного пособия. Для этого Национальный институт образования, Министерство образования объявляет конкурс среди авторов или авторских коллективов, это бывает по-разному, на написание учебного пособия. Авторы обычно готовят одну главу на конкурс с рисунками и так называемым методическим аппаратом, вопросами и заданиями. Специальная комиссия определяет победителя конкурса, и уже с этим победителем заключается договор на написание конкретного учебного пособия. И потом, когда оно готово, наступает время рецензирования, прохождения всяких предметных секций в Министерстве образования, президиума, и уже президиум дает отмашку, что это пособие готово, и можно передавать его в издательство, чтобы готовить его к полиграфии, к печати. Раньше были рукописи, да? Да. Теперь уже все, естественно, в электронном виде, наверное, на компьютере. Так, казалось бы, что тут вот готовить? Вот взял и в печать отдавай или нет? Для наших верстальщиков, конечно, очень удобно, что мы имеем электронные варианты, потому что они с ними сразу начинают работать, но редакторы чаще всего у нас по-прежнему работают с бумажным вариантом. Хорошо, а кто занимается оформлением? Я имею в виду иллюстрации, да? Это тоже все продумывает автор, авторский коллектив, который пишет, потому что, я вспоминаю, раньше же таких вот ярких учебников-то не было, да? Раньше все было немножко скромнее. У нас есть целая художественная редакция, там работают редакторы, которые придумывают оформление общей книги, придумывают какие-то идеи для обложки, какое-то цветовое оформление, готовят иллюстрации к полиграфическому исполнению, потому что часто бывает так, что автор вот хочет видеть именно эту иллюстрацию в своей книге, а она по полиграфии ну никак не подходит. И тогда, как говорится, наши художественные редакторы вытягивают ее как могут, либо предлагают автору замену. Хочу вас немножко расспросить про терминологию, чтобы мы определились, потому что для некоторых людей что учебник, что учебное пособие, ну как бы учебное и учебное, да? На самом деле разница-то есть? После изменений каких-то в программе, когда готовится новое, это учебное пособие. После того, как оно несколько лет проработает в школе, получит какую-то оценку учителей, родителей, учащихся, и будут в него внесены изменения, дополнения, осуществляется переиздание данного учебного пособия, после чего он может стать учебником. Я предлагаю нам с вами на несколько минут прерваться. Давайте посмотрим сюжет о модных нынче электронных книгах и потом вернемся в издательство. Услышать Луи Армстронга, пройтись по картинной галерее и увидеть, как работает ветроэлектростанция. Все это сейчас можно сделать с помощью школьного учебника. Однако обычным его назвать можно с большой натяжкой, ведь каждый из них не только доступен в электронном PDF-варианте, но и предлагает сразу несколько вариантов интерактивного взаимодействия. Все то новое, естественно, что нашло отражение в бумажной версии учебника, оно, естественно, доступно и в электронной PDF-версии. И в настоящее время в наших учебниках используются элементы технологий дополненной реальности, также мы используем QR-коды. Весь тот контент, во-первых, который скрывается за QR-кодами и за технологией дополненной реальностью, это контент дополнительный для тех, кто интересуется предметом шире. Используется, как правило, этот материал при домашней подготовке, а не на учебных занятиях. Для использования подобных материалов необходим лишь сам учебник, смартфон и специализированное приложение для дополненной реальности. Для каждого учебника существует свой 3D-контент. После его скачивания запустите книгу и наведите камеру на специальный значок, чтобы, например, рассмотреть каждую косточку в скелете собаки. Если же вы видите на полях QR-код, то подойдет любое приложение для их считывания. А вот на сайте Национального института образования можно не только скачать все учебники бесплатно, но и запустить дополнительные материалы. К некоторым учебным пособиям у нас также есть приложение. К таким пособиям относится информатика. То есть это, можно сказать, отдельный сайт, на котором есть материал учебного пособия, но он немножко расширен, и он сделан в таком формате, чтобы его удобно было смотреть на мобильном устройстве. В конце каждого параграфа есть так называемые тесты, когда ребенок может проверить, правильно он понял содержание учебника. Никакой учитель проверять, смотреть, прошел он этот тест, не будет. Кроме того, на сайте присутствует множество материала, который можно использовать и на уроках, выводя его на интерактивную доску. Там не только красочные изображения, но и тестовые задания для самопроверки. Возвращаемся в издательство. Елена Владимировна, а вот бывает же такое, что нужен какой-то материал в электронном виде к какому-то учебнику или учебному пособию. Это тоже ваши специалисты или какая-то сторонняя организация занимается, скажем так, электронным форматом? У нас уже с 2017 года выходят в издательстве учебники по информатике 6, 7, 8, 9 классы. Вот сейчас мы готовим 10, 11 классы. Они выходят с электронным приложением. Учебники для старших классов, 10, 11 классов будут все выходить с электронным приложением, на котором планируется разместить материал повышенного уровня сложности. Ну и, наверное, последний вопрос, уверена, многих зрителей интересует. А что происходит, если уже после того, как тираж напечатан, в учебнике кто-то усмотрел ошибку? Что делать? От компьютерных сбоев, к сожалению, не застрахован никто. И когда идет верстка, чтобы красиво и в соответствии со стандартами разместить на страничке таблицы, рисунки, нам приходится с авторами вместе что-то двигать, сокращать, добавлять. И тут могут произойти какие-то сбои. Мы очень по этому поводу переживаем, но с другой стороны, мы очень благодарны тем нашим неравнодушным читателям, которые сообщают нам о своих находках, и обещаем, что мы обязательно в переиздании их исправим, и очень благодарны за такое внимание к нашим книгам. Елена Владимировна, спасибо огромное. А мы продолжаем. У нас есть еще один сюжет. Не переключайтесь, будет очень интересно. только натуральные материалы и даже без запаха – кожа, фетр или ворсистая ткань. Все те, что могут греть и быть приятными на ощупь. Ведь именно пальцы у незрящих и слабовидящих детей заменяют зрение. Такова суть проекта под названием «Теплые книги», который придумали в одной из школ Гродно. Если мы изображаем конкретного зверюшку, то зверь должен быть в естественной позе. Так как ребенок не знает, как на природе он существует, и надо изобразить в естественной позе. То есть 4 лапки, хвостик, 2 глазика, 2 ушка. И все должно быть прощупываться, чтобы незрячий ребенок мог представить. Для изготовления книг нам приходится примерно потратить 2 недели до месяца, смотря какая книга. Инициатива зародилась после посещения Белорусского товарищества инвалидов по зрению. А идею создать собственную тактильную книгу поддержало руководство школы. Первой стала «Лесные зверята». После изготовления нашей книги мы ее отдали на проверку к незрячему волонтеру Валерию. Он ее просмотрел и одобрил нашу книгу. И мы ее передали в библиотечную систему города Гродно. Но на этом мы решили не останавливаться. Мы продолжили изготавливать книги. В нашей коллекции уже достаточно много книг. Это и морские животные, и зимние головные уборы, и математика для деток. Пообщавшись с педагогами из специализированной школы-интерната для слабовидящих, руководители проекта расширили его границы. Сейчас они также создают еще методические пособия и тактильные игры. Это была «Наукомания». Я Екатерина Берецкая. До нового учебного года остаются считанные дни. Детям новых знаний, родителям терпения. Ну а мы увидимся ровно через неделю на телеканалах «Беларусь-3» и спутниковом «Беларусь-24».